Je me souviens de la dernière soirée que nous avons passée ensemble. On avait l'habitude de s'organiser une virée entre filles pour décompresser, même si c'était toujours compliqué pour elle, rapport à son mari qui n'aimait pas tellement qu'elle sorte sans lui. Il y avait Lizzie Ling, une petite nana du rock français qui jouait à l'endroit, un café-restaurant de Frontignan-Plage, et nous étions là, histoire de décrocher de la semaine de travail et pour fêter l'arrivée du printemps. Cela nous arrivait au cours de l'année de faire une soirée entre collègues et amis, mais c'était toujours moi qui proposais. Je me souviens, c'était le 21 mars cette soirée, avec la chanson Respire, le souffle court toujours, respire, court le souffle, court toujours, respire. Je glisse un souffle sur ton épaule, nous l'adorions toutes les deux. Ce soir-là, on a dansé, chanté, picolé, et dans l'intimité, pour la première fois, elle s'est un peu confiée. Elle m'a parlé de l'amour platonique avec ce jeune homme, un peu poète, un peu photographe comme elle, avec qui elle partageait parfois des instants, des moments suspendus, comme une plume qui ne retombe jamais, ces petits souffles qui rappellent combien la vie est belle. Elle semblait attirée par ce jeune marginal, ce petit prince d'une autre ère, d'une planète où on ne triche pas. Elle l'avait croisé lors d'une de ses déambulations solitaires à l'étang d'un grill, où elle aimait aller pour réfléchir, disait-elle. Elle y prenait beaucoup de photos. J'avais du mal à comprendre son attrait pour les étangs et sa manie d'aller seule prendre des photos. Guylaine, elle en pinçait pour des endroits insolites et sauvages. Elle attendait l'instant et elle guettait, peut-être un moyen pour elle de s'évader. Moi, ce que je préfère, c'est aller avec des copines, boire des canons et danser. Elle m'avait offert une photo avec le coucher du soleil sur l'étang d'un grill et ses reflets. Je l'avais accroché dans le salon, mais à chaque fois que je le regardais après sa mort, j'avais le cœur serré. Les larmes coulaient. J'essayais de le dissimuler devant mes enfants. J'ai fini par la décrocher, la fourrer dans un carton à la cave.